Oh, kurang. Keegi on proova katuse, poisi. See siin rahas. See poolt läheb tee poole. Ja. Last
Nelikas on pihta saanud. Maas. Nelikas on maas. Jaa, kõik. Sul on abi vaja siin EF-is. Ei, kuule, sul on abi vaja. Väga hea, väga hea meen. User left your channel. User joined your channel. User left your channel. Just lost objective Delta. No, no, tule raske kohe näha, kes on kus, mis. Ja, kõik lubad. Opa. Proovime ajada kaitsed seesse püsti ja peesse, et vaename aasta peesse. Kurat, mul ei ole Stinger. Kurat. Jaa.
Opa, nupsi kraisk! Sä et pitää. No muidun. Sorry. Se ei nyt se niin. No saas munat tai mä nyt sillä missä. Ja lollo. Perse kurat. Ja meil on vaja kaitsta. Tää on missä lähdet. Tankka kylläkki on nörk, voitko maan? Väga hea, tankka maan. Terve uniku, noh, ma päästin praegu missä teist. Ah! Effi, siin metsas olid kõvasti vaenlased, ma proovin selja tagant minna. Kuna ma hakkab alkohol pähe. Kui vilgub, siis redeploy sinu lippu peale. Ära vahet üle see kõratama see. Kurat, kes see seal B-s istub rai? Ei vilku.
Hey, wake up. Ja. No, ma ei tea, see üks mees ei mängi rolli eriti praegu. See, kattu sulle nüüd. Maas. Kurat, see on kattu kõi oma. Disconnected from your channel. Ja tule minu peale. Ma leidsin mehe üles. User joined your channel. Jo. User joined your channel. Ärge öelge teib spooni. Hoidke seda, mis on. No mõni tiket veel. Juhuu! Võib olema see. User joined your channel. Hea töö, hea töö. Oota, üks tuleb veel. Poisida! Poisida! Tõmisva! Kõike. Oota, ma olen teises teamspeaki korra. Nüüd on kõike. Jagan infot. User left your channel. Ja võit tuli jõud. Taite raundi võidu ühesõnaga. Kuule, ma saaks häkki nüüd mängu. Mis teeme veel? User disconnected from your channel.
Ei tea, ma olen bännitud. Aga... Aeg oli niinku nii vale, mis serveri pass on? Kellast võiks, kellaajast võiks kinga öelda. Mingi... Epic Game Day või mis ta oli? Või Epic Game... Ei... Jõutage siia siia. Kuule, öelda, mis ta oli. Teel tuleb nüüd või? Big Game või? 2015 või mingiks see. Küsi kaitselt. Big Game, kus on sisse peal? Ma nii, et... Ei, kohal 2015 oli. Ma Crucifix alati näkku. Ma vedas selle. Ei ole live. Nüüd siis noh. Aga... Kuule, et mul bänni maha võtaks, siis ma võiks ka põhimõtteliselt tulla, aga... Ma ei tea, ma tahaks ka ära minna nüüd. Tšukka aiga ootama käib. Ma läksin ka ära korras selle mõtetena. Nii kaua ootasime seda mänguna, ma oleks saanud palju varem alustada. Enne seda küll ole, aga noh, ma arvastaks sellegi, et see on esimest korda ja... Aata, nüüd kohe tuleb uus. Aga meid on vähem, jah, 5 tükki. Nojah. Ma joinin, ma vaatan, mis juhtub. Connecting error, the game disconnected, you have been banned. Meil on need komandarid vahetuse sama vähe. Oi, oi, oi. Nupsu, tee nüüd nii, et meie tiimil paremini läheks pigem võtta. Aga nüüd on live vähe? Ei. Kõige pärsind laiviga, Artef 4. Nad on nii saamatud. Kuidas nad nii saamatud on? Kuidas nad nii saamatud on? No need on rootslased, või? Ise oled taisi peakontori kõrval lai, millega hakkama ei saa. Ei ole lai, ei ole poisid lai. Ei saa ka lai on. Isenesest tegemist on nagu, mis ta on Hex on ja. Ja OB või OD või mis iganes. Ta on pärast kuulest klan Hex. No just näe. Aga no ikka nii saamatud, et... Oota, aga need on meil viite meest vähe. Ja tüübid elavad praktiliselt taisi peakontori kõrva. Nad ei bänni ju muust hommikut ära ja see on skurdi jama. Ei, no see on üks mees, aga meil on neli veel vähe. See on live või ei ole? User disconnected from ei ole live. Ei, aga eelmine mängu lea reis. Vahepeal lõpus kiskus käest ära, F läks praegu käest ära näe. Ei, see on positiivne, kui võit tuli, noh. Rahk, ma ei saada mul läega palju. Ei, see on olnud. Miks see on? Kõrdi siia. No see sõitsin ruudi lammis stammi kõrvaltast ära. Läbi kutu. Anu, strippel tuli maa, noh. Tripper kill. No seal pole kedagi enam.